Kon dok wanen lok mukene ma kombeddi tye ka wot i kin piny. Cente goba goba nyo pola kare kibedo ka lwongone ni bicupuli kombeddi kitye ka waco tye ka wot i kin piny dok ma tutwalle i dyewor. Abili aye tye ka waco ni Claude Omona bene obedo ki kero me lok ki abili amito kong wanen ka odok wadugi. Jo manok nok ma mako lok kom tic ki cente ma pe tye ada ma romo lwongo ni fake currency i kin piny tye ka bino Bange ka wun calo polic wunongo koko ma kuman tye? Koko ma lubbe ki tic ki cente ma pe opore ma leb munu waco ni fake currency ni eni pud pe ocakke tini ni peko ni eni ocakke con ma inwongo ni cente eni ni cako bedo saturated i kin dano especially i kin jo ma tiyo business. Ci wek awac ka maler ni wan macalo police pol kare wapwonyo lwak, wacito i radio, waloko ki lwak i community policing program ci wawacigi ni kampani mo keken ca nyo ngati mo keken peke ki i Uganda kany ma tye ki Twero ca nyo ma tye ki macin ma nongo yubo cente ma nongo tye maber. So, ci in ka inwongo ni cente mo-ni eni ma pe tye ka niangi maber, myero ikong inen ni ikwedo maber ni atite ni cente eni-ni tye maber. Ci dong, man wan wanwongo ni peko tye ni pol kare dano tye ki peko me poko cente marac ki cente maber. Ma nongo ni oweko challenge ni myero lwak gi opwonygi ki features ma nongo konyogi me poko ni eni cente ni tye fake ca nyo cente ni eni ni tye genuine. Ci nongo anga gi aye myero otim kodi gin eni. So sometimes inongo wan walego banking institutions, banking institutions ki authorities mukene plus also police myero gi onen ni gikwanyo kare me pwonyo lwak i kom cente mabeco ki cente mareco. Pien adada in ka ineno i caa-ni circulation pa cente ma tye fake dong tye very very rampant. Ci dong peko acel ma wan macalo polic nyo calo abili watye ka nongone aye ni pol kare jo-ni eni lukwoni eni-ni ma gikwalo dano ki cente marac-ni eni-ni pol kare gin gibwolo dano ni gin ginyayo wi cente. Gibino boti giwaci ni cente tye botgi ma nongo ka in itye ki cente moni gin gitwero nyayo wiye. Ka itye ki cente milion apar Gin gitwero nyayo wiye wa i milion pyeraryo ca nyo milion pyeradek ca nyo milion pyerabic. Ci gin mere gibino gituko ki wii, gigamo cente-ni milion apar, ma nongo gin gibwoli ni mano gibinyayo wiye wek obed milion pyerabic. Ci gin gibibwoli, gigamo cente-ni maber-ni eni-ni, ci gin gibitenyi ki cente marac eni-ni, ci gin cito ki cente-ni maber-ni. Ci nongo peko tye kenyo eni. So now, pwony ma wan watye ka miyo aye ni, Wun luti biacara, pien wan watye ka ngeyo ni lukwoni gitye ka targeting wun aye rwok me ki ineno calo mon ma cato cat i cuk madit, mon ma cato cat i Cherlenu, mon ma cato cat i produce line, ki mon mukene bene ma tiyo business mapat pat, bene ki co ma tiyo business madongo pien joni gin gikwedo gineno anga ma tye ki cente madit ci in ibibedo target ma megi. Ci pud anwoyo aye ni wek myero wawek rwako wiwa i business me cente ma nongo pe waniang i yore. Apwoyo tutwal Claude Omona me kelo iwa ripot enoni. Pat wuni Sara, inge pire tek mada ni kipo wiwa i kom lok pa cene me cupili. An wiya po lok pa cene goba goba ma akwongo winyone aye obedo i kare ma lyeli Sebagala yes winyo owinye kit me teto cene ma kitiyo kwede madwong. Kombeddi dong gitye waco kiwaco kinongo i kabedo aryo i cero leno ma kitiyo ki cene goba goba. Ngo ma myero kitim? Dano weng dong myero obed ki macin nyo toc mo ma menyo ka cene ni tye real nyo no. Obed en lub biacara mapol they need that machine. Ineno these days calo i supermarket ka icito ka wilo jami ma ka imiyo cente kuman eni kong kimenyo kong keto ite mac-ci ma nyuto ni But cente me Uganda ingeyo nining ni cente tye fake? Ema ka imako cente igeno kuman ene ni ibinyo kuman ene ni ka cente eni ni pe oyabbe Ngeyo angeya miti ni dong kituko dong i komi mot. And making matters worse jo eni gitye very smart cente eni moko kimiyo even from the bank an kibin kimiya cente I went and banked ki i DFCU anongo cente kimina cente okato i kine eno ni acito ni acito ka wil jami ki waco ni cente tye fek Awaco wulu cene tye fek nining ni aa so those days nongo kitiyo with some of the I remember there's a time ma story moni tye 15 years ago ma ki running ni kimako bank managers mo because of running illicit trade me tiyo ki gene fake money so komedi lubiacara ma mekwa me tedero kica ma meki negi tutwal because at the end of it all where do they get these machines from mono that is another issue yeah because Police kadi nongo otim ningo as long as there is machine eno ni peke lubiacara are always going to be at risk. But but Sarah not only lubiacara wan nongo weng eni myero ibed dong wabed ki mac mo ma bedo wa i pen tek inongo miti cene mere ke idiyo kong manok wek iniang ko Ka ada. imako i centa eni kuman eni ni cene me Uganda gine the the is it the coat of arm eni ni ki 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 seal me ki iye nen and mono the that is the original money Ento jo mapol because pe ki ngeyo the features ma tye i kom cente ma mekwa they cannot tell. An apenye ceng jwi, Sebagala dong oto, biculo tye ka a i kwe. Meno, Pat. meno gin omyero giyiny. Pyem Anice yaka. waneno i Is it the kit one who invented ka or ma en dano bene gufungo onongo wigi i tye? hotel gubedo ka En yubo en cene-ni. watye wacci, we must go beyond me neno ni cene tye ka a ki kwe. Wek sources ka ma gitye iye-ni kinen ni kibalogio. Cene ka kinongo, an pud pe anongo nino mo Emma ma abilo wacci ginongo cene bicupuli ci kitero gini incarcerators kicito kiwangogi. I have never, never in my life cene bicupuli ma kigamo gwok kimako calo exhibit-ti. Kidwokogi kwe. Kiwangogi kece gidwogo cen i kin dano. Yes. That's another question. Myero kong gunyuti Pien an ka atye ka wacce kome ni kit aweco kwede ni Sebagala dong pe bicublo pud tye tye ka a ki kwe. Ma nyuti cene ma yaka yang kimako ni pe kibalo nyo kiweko mere odok cen i circulation. Story moni waneno wa be covering i ca lok angeya ma kibedo ka wacce ni i hotel moni kenyo tung kumalo me Uganda pe ange kono That kwe. was in in Agago. Yes, guloro wigi i hotel ki gitye ki briefcase and briefcase and briefcase of cene Sara. Cene ne kitero atera tye machine moni timo miti kuman yubbe wa i stamp yubbe wa i stamp. Ki dong. Ento kong ka i acel pat, joni ginongo machine ma yubo cene-ni ki kwe kono. En aye wacci, Ni kinongo kwed source. matut mitte me nongo source. Ka kinongo source, Cene ma kigamo eni ma kiwaco ni bicupuli ni myero kinene kibalogi o, destroy, not even exhibit, we don't need exhibit. Rom aroma ni kicito kimako jo ma tye ki jai, in ibino gang ipuro poto jai, otingo mutoka jai otero kwede, otero kwene, nino aryo nino adek, eh, nino aryo nino adek nongo jai otwo, jai orwenyo. Kicito kiyubo gine green tea. Rom aroma ki lacenya mo ni oyo omwodo latin ki oyat, oyo omwodo latin ada kitye ka kwalo latin akwala. Jami mogo tye ma abili timo ma an pe aniang iye. Pol pa dano waco ni an anongo it is funny. Ka kinino mo kiwaco ni watye ka wango billion me bicupuli ma kitye ka wange awanga, I will have hope ni bicupuli obitum. Ento ka pud imwonyo ni bicupuli tye, police bene wa kombeddi kadi wa mudong pe wa ki kadi nyig acel ma tye ka nyuto ni evidence ni en ma wamako eni weng bedo mere eni bedo mere boko lok boko lok ma kwar pe. Tena Pat ki Emma itwero nongo ni jo ma giyubo en bicupuli cente eno ni ti gitye under an organized group ma kilwongo ni organized criminals. Organized criminals first of all gitye very smart Emma gingeyo ni nga ma mono ka kimako wa where do we tap eh Aryo, inongo ni jo mukene gitye even within gavmente nyo gitye well established in a given institution. So oweko fighting bicupuli worldwide is so hard. Bicupuli is not only in Uganda, even in America done producing fake dollars. Pe iwinyo kare mo ma giwaco ni fake dollars are there? Wa dollar bene ka kimini, be careful. Not all, all dollars ma kimiyo ni tye legit dollars. They are fake dollars also. So the, the, situ, the issue is Kong calo pat owaco kede who is behind this nga mucako lakodi jami eni ni but as we also do that wan bene omyero dok we carry out police abili omyero ko ocit every radio station at the grass root omyero ki alerting dano tutwalle dano me tedero jo gangwa ni ujone. Lok pa bicipuli obino ba in ka ngat mo okelo me cente boti atata ka wilo jami ma ngat mo pe tye ka yeni omyero ka i checking kong now you imagine yeni taxi. Adada eni pe myero bed dong wakwo wa Billy Sara kite iwaco kede ni wan we should be our own police cene ki mi ke miyo kuma en ke niang kong ka eni cene ada nyo Gin ma goba. pire yot ba Emma, in itiyo mwaka madwong, itiyo dwe ki dwe, ijogo million apar. Itye kwede i ot-ti, ingeyo kit ilimo kwede acara ba me nongo cene enoni. Ngati moni bino waco ni an aromo lok ki cene nge dakika acel keken ni etye ki dollars miya aryo. Eni gambling dong. Eni myero keto ko i wii kekeni kadi dong ilaming lakwer myero inge ni ngat obino enoni pe obino ki cwiny maber. Ka in itiyo lwogi kare ni me nongo cene ni ngati moni waco ni en Imito ilok ki cene wek inong lim madwong. Obino ki ciling adi? Obino ki ning? Ngat mo oruko T-shirt pa NGO ma bene kimiyo amiya ba bedo calo T-shirt ma kome owaco ni to God be the glory. Nongo oruko ngat mo oruko uniform pa lutino kwan nursery ni. T-shirt ma kiwaco to God be the glory obedo T-shirt ma Awaco ingeyo lakore motto pa school ma nongo kiyubo i T-shirt pa lutino kwan ni. Ngat atye ka waco ni mito miyi lonyo ni oruko T-shirt pa lutino kwan ma nongo gwok kicoyo to God be the Meno glory kimiyo gin me ango. nono. En ma kimiye me nono ento tye ka Nyo wacci T-shirt pa MTN. nyo tye ka ento tye ka wacci mito miyi lonyo. Kasaran. Lonyo cakke ki kwe ma kun wa cati muruko ci coko ruko me Ipeke nono. lwak ki cen. At the end of the day amito waci dano ni dano bed ma wanggi twolo. Lonyo in pe inongo nino acel. Lonyo ngat a miyi lonyo bene ka ineno ni eni ada romo miya lonyo Ka bene pe cal ki cene ma tye ka wacci ni. Bedo calo ajoka pat. Ajoka waco ni ojone an atye ki sources me mini lonyo. Ento kong ka ma ajoka tye ka tyeto tyet iye ki latin kacicira moni, odi lum moni ma konye peke, cuburia mo matino tino gi pekele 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 No, pekele ab ni kipenyo imiyo lonyo ma kipenyo nongo in lacan. Abedo i ot lega ceng cabit, kipenyo waco ni ajwaka cware pe ento waco ibimiyi laco. Ajwaka lutine weng tye gang ento waco ibinongi ngo? Dako. At the end of the day ka ipenye kekeni mege ma tye gangi pingo pe onongo en ma pe kwede ni ngo mutimme so jami eni ma kibulu kwede ni atamo ni Myero dano weng wang dano myero oyab ma wanggi. wanggi tye ayaba kombeddi cene me goba goba tye ka wot i kin piny pe dong wakur abili aye obin ka konyowa me niang.